Yes, karibu sana mwanchu muligiraria anonsi asoke bwaterete Jumapili Jumatatu tumaitie zinarusi Jumapili Jumatatu engia anonsi asoke bwaterete after weekendi ntambe yabere ya misukosuko hapa na pale, lakini rende twahiranire naende gigaiga rinde rio kugenderera nase twatigirete rituko ria Friday eiki yaera kuraiga ase studio abancha barigereria ndonsi ase mukebwaterete timanyeti ng'ayoke bwaterete korwa chidaika chabo tukiri sano nemo ase chinsa isato jigoro Afrika ya mocha amashabiki aito kurwa chinsinyo inye chinse ndonsi ase mutobwaterete korwa chinsemo cha Kenya gaiga, chinsemo cha Saudi Arabia, Dubai, USA, Qatar, Kuwait, andonsi asemure karibu naende kiandagi 10 asomororio bwerituko ria rero ndoja mashabiki achakire gotonya gaiga asobonge ase comment yabwo ntebi na kyukurukwa naende ng'ayo gotobwata kurwa chinse chiga chia abono mogoroba ndochenchera abanyaruka basubati bachakire go protest ga mapema omujadaro yatimanyeti rero gukare erioki abantu bachakire go protest gaiga very early, but then timanyeti rende tigango trara ng'aki. Make sure the first thing kaka always, as I say, before utaracha kuwatch a show onye kwa Facebook, tafadhali make sure you press the share button. Make sure you press the share button. Onye kwa group 20, make sure you share. Please share. Keep sharing. Share group chia uri chonsipi. We need people here. We need bantu here. Ai. So watu wachakire protest yes comment again kongo batirende anyway tiango tra liswali tokobori batukobware rondiringa kine kwanyorire egechebusi for example tuteba gukore gasi kisema kiri cha Michael America Dubai na Sunday na gukore gasi bararende torokore gasi kuri single kwanyorire mwanchi for example tutebe haiga Kenya kwanyorire mwanchi haiga Kenya agateberi ng'antagete tunyomane tuchake family ne no tige mirimo erinde ryogocha korosia nyuomo. Will you sacrifice your job for marriage? Manyiti in murato tebye
The Bible says a man natigise na ng'ina babwatane na omwako ayose mokae barosigesako. So timanyeti, keep sharing onye kuri Facebook, YouTube. Make sure please umaete subscribers tubwate YouTube baikire 21,000. Our aim is 100. Tonyore certificate ya YouTube. Our aim is 100 subscribers. So ekerogonkonya tafadhali share this video as wide as possible. Share chigurupoli Jones P. Make sure you share this video as wide as possible. Make sure you share. Make sure you share. Okay. Notige egasi. Okokora egasi Mombasa. Okokora egasi Uganda. Okokora egasi Tanzania. Okokora egasi Saudi Arabia. Okokora egasi Dubai. Okokora egasi USA. Okokora egasi Canada. Burundi. Anywhere. Igore 5. Onyore egesigisa. Onyore muntu musacha buri ugwanchire egekone. Musonye kuri musacha onyore umusubati ugwanchire egekone. Igore 5 turanyoma. No tige gasi wochichaiga Kenya korosie nyuomo nari riswali nkuboria. Will you sacrifice your job? Will you sacrifice your job for a marriage to work? Ramba mana into chinse chiga chawa no mogoroba. Kindly share this video. I plead with you. Ninta get the subscribers on YouTube. Please, justice you can do to me is make sure you share this video. Please. Ndara bae link tonyora masabo. Betty Mora na kororire. Grace Tinega karibu ase show na magorabere. Edno Nyambu na kororire. My brother Samuel Gichana karibu sana. Lois Wambui karibu. Kalista Kenyanya karibuni sana. Vani Vanessa na kororire karibu Rioka. Elizabeth Saboke karibu na kuona karibuni sana sana sana. Emily Ondieki na kororire. Lilian Nyarombe karibuni sana. Na ndengoyo Beatrice Mora karibuni sana. Karibu. Vanis Kirubo Tiundine Rioka karibuni sana. Your comments are wanting today. Anet Maroko, our matron, karibuni sana. Huduma TV, karibuni sana. Okay, chialedi awa ndemba link ya masabo. Kaka mimi nani nikatai. Ndemba link mochaiga muto sabire so that we kick this show in style. But then make sure please you share this video as wide as possible. Hapa ni nyumbani Kisi Hot TV asebikurwa vyaya. Ogaiga abandu bamanya kuyura bachikoria. Asebikurugirwa ni gaiga Kisi Hot TV asomuriro rw'estima. Astoko birugera, astoko bikarangira, twegera twabeke mesa, abandi babogoria bachikoria. Karibu sana. Yes, no toko bikarangira. Join us live via this link. Kakadaro nyuwete nkwane kesongo bono ngaki matamu shewa soka buyaiga. You guys are finishing me here. Jiskuru chegoirwe balimu aliete school fees mwakaransa mugaika mugatebanga mugote buri jiskuru next year. Tigamba yangora ya bene chinse chike chabano botuko. Ata abantu bali bayimogete tata bakatito le school fees. Bakatebanga bono chi school next year. Batu alita confidence ke jiskuru next year bakapwate fees bakatitro kweli. Yangora ya bene yakirage kuraiga Kisi Hot TV
Nyasaye tikabarime chingaki ichi gesukuru egocha koigoro next month. Pole sana eng'orenene elinki eyo omonto acha atusabire tuchake eshoka katari ahi yarenga by the way. By the magwa na announce rero officially, and TSC ordered teachers to report back to school immediately, effective today until 29th of this month. Gono anya koro mwe nande kondigerete nande konya gwatitore school fees Nyasaye tikakorera mabira chinga kechi ne chinkongu tigomane nakoremie ikiagera ono butuka abandu mbari babekeire amache haya wa sabeti kiukumetiga school fees konya kwarire Oyanyirie tete abikundo hani enjera ondogete nakumiringa gwa ekero kiegekone nyabikundo wa noe biyole aye rero none riogie riagenda riaciĩkĩrwo ngoro ĩmwe yani rero akanyegete bikundo mtero unasiroro mwa anyway bono iga ng'ogotosabera sabeti ng'ogotosabera rero Kianza bae lakini andika akatakondangirisa beti njiteri naking'angire tumeteri no Elizabeth negesongo sabeti nikigusisa beti makongoti bwangu manya ke ayen sabeti ikigusia ensabeti kegusinza beti sawa sabeti eyo lakini mukunduka bono nje ndangiri Elizabeth nabongurukuba sabeti eyo kisi yote tv okatogokoroka Eliza mbiyole mbuyande bona ayensawole obokong bwerire mboche bwere gaki madam aya kumbe byoge bano tusabe navura nyora bogupunguka haya basaberani. aya Baba, tunakushukuru, tunakuinua, tunasema ni asante. Asante ni kwa sababu ya jioni ingine njema ambao umeweza kutupa. Umetulinda wikendi mzima hadi wakati huu. Wakati mwingine ambapo tuko na mjadala ambao tunaenda kuongea usiku wa leo. Tunaomba ukaweze kutufafanulia, ukaweze kutupa hekima na maarifa ili tukaweze kuongea kwa njia ambayo inayostahili Jehova Shama. Tunaomba ya kwamba utuongoze kiroho na hata kimwili. Chochote ambacho tunaenda kuongea usiku wa leo, wacha kikakuwe ni cha thamani kwa wengine, kikaweze kuwasaidia wale ambao wamefifiwa na wale ambao hawana maisha mema. Jehova, tunaombea pia ukaweze kuwabariki na kuwainua. Mungu wangu, kila mmoja atakayeshughulikia hili jambo, tunamwombea ukaweze kumbariki na hata kumuinua. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Amina. Debbie Nyaboke adanga Elizabeth acha kupoeka. Anyway, mechando y'abanyene togoyimanya ntutika togenda nesho. Nero yateretaga. Haya. Hai vikundo karatia kaka. Atigire. Vikundo. Ikubona tuzaitesi. Tuzaitesi mai korwa bwasole. Aya nabatariti brother nenyu accident na nyakitairi bono mote tensa kene kingaskera na kindaro ichumi. Okay. We get it now. We get it. Pole. By the nyakitari. Nyamache. Nyamache ngare.
Haya, pole uwenari, atapona. Asante. Riugandia sinariugaria umite Tinanyoru information ingiya koti kesi ngwitaumite mono namaina achiete imera ndakamanya kuchikora usiku no problem mwenene nwere uyu atapona amaino bakong'umbo iyo mang'ina riuga nabo nari tokogora amanyi riuga nari ribwate michando riuga nario ribwate mang'ana. Yes, okay. Karibu Asesho. Anita, ng'aki noru all the way from Dubai otigemera mo kwanyora research gusiria wanchire kabisa rikoteba ntegete ngokore nyangi tuchakubuga. Will you sacrifice your job for a marriage to succeed? isaransa nandeteke burungi nandarambura ebitinge naba abwate chiri chikomekameka egasi ero tindatiga ng'aki bono gekoba igobe single yani abatarimbe single gwicha gasi tintiga ituko ndiyo usenda abuke mambi in my dreams ituko ndiyo mambi teyo era kimambi gose marogoba ndera natigire gasi asing'enche omusacha abware ebe buna ebitorobererwa ng'ina ng'aki bono ogokora what can you do? ere onye kaamwete kweri rituko riri ndatena bono egasi yaisanire ngoenda nde nka ninche ndatena egasi yaisanire tiga ng'ende nka inywe omunsettle lakini ntari omonto antheina bono bunga ebirago nabo okobunga aro nkobatebi through experience in fact narenge konia ebikoroto omusacha oyo agante kitale omusacha oyo amantheina gaki ngotore ebikoroto kore omotwe gaki tiankweresa mang'ana aya buna nche engineer enene iga tintageti gaki okore egasi buna eye iga aye bono okondeti down nkamotebia ntokoenda onyomi bari batari koni bikoroto ande yaya gaki yaya gaki nawanchire pi aye bono nkoigorire egasi eri ere mature gasi engiya egasi mariro nkamanya gokumia rende obwanchani na egento egekong'u egento tofauti enamwete kofunga ebirago ngaka ebikoroto biri kabacha ngateba buna bono gaki inche nangasarenda mpaka abanto bagangorire esherehe bari twagaonirie ebikoroto na baganteina goodbye. In fact nachiete ororo miaka 2 omusacha nkarusia chibesa chiria boria iga naonetie ebikoroto biane nkamenterera buna echinde korwa ase brother yane akamenterera na echinde nkamwakanera egasi akagenda. My friend niliona dust egebumbi akaenda pi. What happened? ache igachogeti para bono akachaka bono riria anyorire egasi chibesa onyorire nkirende aye bono okaba useless housewife nkira mutebe gwicha okore kwi housewife aye tobwate value nyomba eyo ng'oganyete ng'a kwanza ntwe abanto twanarire esiringi yaito ochoika ase okontera bono gaki tiga rende ong'a siringi 20 karankonya emia abwo ndarosie ndagora gento gete ngokumia ore my friend tari kera rituko oracha osabe bono let me ask you morakana egesaku geke iga rende bono ntwatwara enyoma motwa tiga echebe na baba singo bakong'umbo eyo yani buna inche gaki tiga ndaba igo igo the truth is tokoru Dubai oche kisiga iga konyora omusacha impossible abwara nereba okuno okweba okomo yani ase chindoto. This is serious. MC Harmless na kuona hapo nyuma brother, karibu Asesho akorera mayago
bantebeli gaki Omusacha nara tiga ngonde kubuna agoteba. nyuma ataraswa gaki bantebeli tingo yani tingo tiga kasiero nabo kimasaragat kasiero tinda tiga ngano musacha ngori orio meleta amaino taditu nganera mbungirete sabali go chikusi tiga chikabe tiga mbesingo Isaac kanugota manganara kaka boire bia bano oirete buya boirete bondo tigana araba kwani Anita na Elizabeth waire nandi Yamono. boirete biye anyway kaka tikwande ga nje ngo changira anyway njana Isaac kaka na maite buya na tina aba people by the way egento ke komeki abantu bose bagikoriga n'iki family so njama advice na I can't advise umuntu na okay happen muna nje Isaac abono nje single let me say for my kwa na nje example kan ebe kusina nyori usine girlfriend yes ebe kusina nyori girlfriend tete ko sire Dubai ko sire but I can advise na tigakore aitere bigari kabisa nje kingo nyo aitere bigari ka tata mekerira ike yasa arato igure chinjira tomerane at least nabatokomerana trosie family na ande momento mukenya keko nyareka no mwade basine kigaki kali natege toti gaspatikana kana ya dionyo nichi base tugore biasara get esitorama na ri nyomera agenderere kali ogwade baso mondo natige gasu nakwa atata bono nyo bono motige gasi yo mochage kurya matobori somo ngekuri nyombe ya maomo kaka kaka tikatoberia risiko yes tigana ara imoko karandike ramongere so delia na matiaba Hani ogambire buna basate bonsi pi MCA ogambire buna basate 10 aratiga ndamubori obakoreire tata awate bade bachono buno kwerugera iga kwesiberia yanga kwe banguzira kerega nando tugo mukungu tata gake nando tugo mukungu Dubai oyo akorete sabari ya kaka listen yes kaka tigana akobori bono wale trum okay kaka understand for example I know my te biamon akan ko kwa no my te biamon kan ko kwa no my te ni meto no my te yes na kiranya kane okore gasi omanya goika nyomba na history ku ikiri kori no gutire na ki I am less obe kwebire liga wangiri omwana kwebire diapers kwebire kibiri what kind of life is that like seriously tata ngoya let us be responsible even from biblical religion we are very clear ndana anje kuri yo musubati geto yo kurukumatara ore gotabna muntu utari ko kori gasi uno muntu urire ari no bokima tari na bokima tae ukende so se enkakie tu ekira kaka boni nganja device kromo ntate mako na ganto kalya konyo no nyaga sindo yons kinda sakiri komo inoga iga omo subake one ngoro komo be na ari mo inoga ari aga sine kunya rakona kagasikana onyo bitungo para I think life yegendere nto gute kogendere ifuno onte kemerete jebieka ya kromo ndabwata boniga ntubwata abantu bato tegemerete mostly buna abasubati anjakana device na mostly abasubati abogosanga bakonya chisobo and that is the truth of matter ikira kiene no ababoni no nye Anita ga walita buna chitoko birigiga ari so mostly asa okonya so no nye anyekire osentu anyoma ne na Anita kine example ngorurende kwa bino osentu anyoma na Anita bono ola igube kara Anita okonya so tari example na beko nyari kana mono na okonya so bati mo ati kaka iran kaka ingi kierte bang kiki kaka magana itigatonya ile tendi maega
Mata kaka ngoti jora makara to le live TV. Kaka kaka ngoti jora makara mata kaka bantu amamachiri nyange bona. Tali for example Ona yeto kuti kukwana. Yeto kuti kukwana niki. Yes. Yeto kukwana nyakati to kukwana bwangu. Koge baziri yange mama kwa nari. Aya, pagezi mbaya yangiri. Tigerwa nirega akina mapema. Ke barua bodi. Mirengo. Ke barua. Angu tara kena elodi. Irunya liko tanga mapema mbuya. Kaka. Network yambo tukira no understand ti Miami ga network ngo sungwere sana. No, masinani nimanyite. Anyway, turatiga nakira kukuona kaka tupi realistic bona tigatobe turabeka cyo side by the way ije kubwata na nyumba. Uyo gakuguriye uyakuguriye. Ege ntukira aroche kaka tiga akinyi for example but I'll not mention that friend of mine. Ihabe ni omongwano yo tangane kuri kwegasi. Ekarari kwegasi kaka imagine omongwano yo tana bamuratore bwango montege ukora ari kwegasi kwamenya ko kwaguri TV kwaguri fridge. Abantu omanyete ekaraye imugete umuswariye ka ba nyomanije basukira ke umuswatu taji tigenda gajo ikombere complete gregento. So imagine ekara baba just issue insini moto mongwano inja ate cyo muswatu. Matena, you are just a dependent. In fact, I brought you here without even nothing. You came the way you watched them na kwani. Akisoka borongo bayanga bari bawo nimbo nyotesi bore. I felt so bad. Onya ndi yarengi na usomo swatyo nena agorite ibintu bya nyombe agore gose ni chikoso abanda bagore gose agore nonye na agore nonye no none ke morning goruka. Nonye kero chiko masari osinyo. Ke morning goruka tigatata sigushi to gore bimoni chimanji toko. Yani umuntu oratayamere n'ingere kinachi nagero. So what ikintu gukwa minute neke na tekero umuntu kakine gako kingo nyo baba kinenje MC kingo mnyago chimoino gaiga no musubati one nene ngo binyoka hari guchimoino ga ege togo chamarogoba twate abo mugaka buna injo musate nje na saachire na retri baba nangi kwatemire gukunga isiko ga ata bana ni cyo meno gaiga nimbo ati siringa misini amati ya misini na gore gento kete nje yana yara buno yo musacha le no muto musacha bintu buna botogo etoki kwaru karu chikachite igoro lakini toko tino muntu no tago te yo muntu no mutigi na mutigi gasi aja abantu to amwe nje buna nje nani mbwato amanya sakara nchanya sayango ne gakine jo musubati kakina onyo onero gotema nero kumnyoka nenda uri kingo nyakuri gocha egere togorokie gesaku togorokie society togorokie nse yetu andi togwate basi abantu tata nabatige nini na tata batige barua ina advice yana tiganso gocha tata tigango chamba shaka yanga kana mambi neke bago aka no ma titoje tosoka gocha mapema tiganda teba mangana nyumo taragenda asena no era undi nere yangega mwago Wakaniru ndari era rakera kine nabo ko yekire era tama kakara ma tibake simanya tadama nabo is just 200 meters 200 meters no around really yange mwire ngaba gwakire kwere devas ayange ma just 100
100. bibiri kakateba ng'ano biik konyarikana Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Naona je kampanya Elizabeth karabe ko muno yakendwa kego karabe ko muno akendwa kego aigenda gali aye ira change chiche wiki yengima che wiki yengima nabongwa nabotoko nyora chitugwakan ebinto nabyo gochaka rahisi ko bana aitoka so gutumi mabo chakerainse Asante. mumera ne No mai nyawaka. biro bono mangana itwa koi mbiya mwari Bishop- tikari ati bikisegende Bishop onyali egesikisa giatokire maiso onyali marore yani gochimunasi tukalitumĩrana tigantetheria abo okay tokoreiga Sasa Anyway. nagiye gaki mundu nagochi kwarusi stress wa ase turenda abangi tugosanga sekanari abona omonto osibere guchiange wikengemo manyatanjitira isiga amuresi bono nayokorora gose okwiyeri gose ng'aki okwebeka chakera esari echagete naende maiso marabu onde bayokoboi ande Dubai yare ntune taiti komanya tutakeire gorangeria gotarete chiroteru torete chinyongo eyio nere egasi tutakeire torangeria anitanyita kongo mokorarire gochimonya Raja, umemute mic. Amles, umemute mic. Unmute your mic, eh? Unmute your mic. gochakera esafari koru Unmute. Atinge mwalimu. Yaona. Agurikere naende mbia muno nari nkaikoga nagoteberania ayemsie sekayemfurie nakoranga ki nakiogokora kiangara rwakane jo weekend ma weekend omotinyi oyo momogima mwaka gokwera omonto nwarenga ogochikoba omonyene bono ndi ntakomanya ng'aki orakora amang'ana aya ntugaki naende obiere torangeri tabatari Etendi nera ya pinge tigatwira no tokwana baadaye ngwire natora kagie show yanya gekare gwanza iga bo mbiyamon ero mwambu gaterana oni mete kaka ngoswari ni bogi yankorio gonkori kaka naende neigakumention by the way binatinga mbwa kumwamacheri kaka togose kumachinyanga chiarangire chiagochi imagine my friend kaka nere narete ase notutiache gokoro nakoimarire ebasie tigana ara basi gakitomanya gukwana baadaye chianga nera ondariwate aye anya gogwake yange basi amang'ana aitwa cancel gakitigaya bono basi estima yete round riadi otipitishire manyang'a amang'ana aywo kansoire Anyway. Ori tetera ni swali. ya tina kamfu kakimano usema ambirioka ere Maite lakini ga- yo otipitishire ng'a amang'ana ayiye basi kolera abere kando Na rorwe tangazo ngatabwati people. Ona rende kwenyorire Yanya- maiso marore ng'ogokobori na yanyarekanire. ya kento kia kenarikanire nche timo Kira manyeti pia naende tu. tamanyeti komanya na muri maigari aye bono Okay. Bogo mabo go jakera. basi bakunywa mano okunywa bakumera na bamanyaine gose bagochakera sire aye yes ninde people ngwakana my friend Ngoyibonye Aya. nali pipo kereso koka. Ngoyibonye kile kama ngana very serious. Kako gochaka kokorete. ngoyu kenda morango ningo Ati moyo Lilian. aye Lilian ninde Manyana people kwa matangazo ngaki sahi mangana ya Yani, mangana ya people oyo ningo nyarombe Ega ramba joga aye ba.
Yes. Tigamba temba matangazo. Tutaituma matangazo. Galile nera bwana. Galile nera bwana. Bonongoto na mure. Mwatire show. Kira. Anita yango teba nyasaye na baguchira omonto igo tari kumayanchira ndi acha tomate na igo igana rio chie tomate jesi nyire nyente korio kunyari Noche kalista kuna bega to munwa kende mande na roto chandete. ekero ngonto maegali etenti maegangora rio ndo mate kinyogo kwa nantiga yenche echero go kogendia bantu ali tikanayo na gadi Kuna fani isinga ingamo otonyarire na fani yani kira ise koikomere turange iso. Bono Alfano. nonya gukana kiri nyasaye bangiranye iyo jikubangika ngo bakiri ayimbosa Mangana itu atukire kaka tumarire. sawa Alfano. Alfano antanasi au danga amangana ya na yenge njoli. Maene. Najina ayaro lina. Mangana kiayo. Ada nasaidia nande wa matangazo Mapea mambo ya. wangombi ya. Anyway. Kalista karibu. Kila mtu anyamaza. IMCA. Yakobo. Alipo kendo bono sensi. Ora kuna imonia na bantu nuwabai. Kwanza mbuyago tumare tera Anita ngokwale. Nabwato ndoko mama. mongera ya mate sabiti Ine baki topic yitaka ye topic yitaka ye procrastinate until the following day to yekwani. Topic ya yobo singo. Ye procrastinate bora. Ocho bikinga ya moya unganisho gaba no mtu chagitegas. Utaliga wana Jendo kwanza evet hata wewe mate mwagari tu ase kire mbali tu iri anyegete chinkoro chitu ngari gocha ko swa life ben haso adenye mwango kandi kono mamba kana kende tete. Chale dingo kuona lenga. Grande wagira ngigiaba. Nchena MCA na rugo kwanero maite. Oh yo kwana. Ebisigisa bikirio mono. Elizabeth tayari mtu akweto mutwe. Ngwanire nyina. Ina kwanza pare kwa kari. Ndio kushughulikia mwanga ya mai. Bwana rani ndio asira kwa wana na kishwa. Okay, MCA. Mangana ngoja manyani pa. Hakikira. Ninga kanta kalista. Imagine topic ya rero nenga MCA. Umerana na Anita nyuma ya ile tenti tunapatananga huko. Kwenye messages zinateremka mbio chap chap. Hapo ndio tunakutana after the Ngomo veka ndo. Kimube kwanyo. Ebera Anita rais. Ekiagera bone kantu bwate chinyangi isato. Ndobwena takubwatani. Yango. Elizabeth nalo Stella Anita nagati. Gara mwa bwazie nyangira hizi gara nije mapema yale. Abutali agwate biguno mukungu kwa iru kwa morodi. Umorotera. Oya kwa no yara mada. Tunaruari za rafiki. Anyway, Okay. Kaka bantu baroni chapati tenjikara harusi bali bago tusumbua tora ataka babandi. Yanda some the comment. Nganjira some the comment.
Yakasoma comment yakagenda kukanda. Ng'aina nsoma comment. Point kyo kanali chokwana kyakire kati ngiri Kaka kara nekimata. Kaka ne moderator anayo ngaleta noise maker. Jadi kata ale maso apa dah. Irani Anita. Karista hata kirata kuga evento kutatinenire kikari kuri Kaka kia kora seria we nyaroro tora tegerra doje ya ver serious ya bon. Elisa de kila wante bitiri ko basina tikire tika mbindinga kichanga yo chobisi bona. Ko basi ya kora ga garo pia bodo na kanile. Okay. Ya mami kadra kade meri ngo igo obuya kaka nare. Elizabeth gachi. Aye MC. Nande Elizabeth was Anita. MC. Oh. Anita Elizabeth. No, yo. Rafael. Rafael. No. Sinarabia by the way, moranga ngora. Neri Anita ya oyole katikuru mona se kaka ya. What's Anita? Mora kaka ituria bante studio likako bisabake. Kako tata kwa msigera msigena Anita. Yeah, I'd say yeah. Ati yako ngara finding randi tuna kumurandi timu mate. Anda soma di comment tagar montasuka. Kaka yanto kwa tutori manjo to beke so tu baber tu. Unganisho. Mchengora pet. Aki ng'anjire soma di comment. Sama. Yo sabía vocire. Kaka kusajyo. We are listening. Badi sikerugo. Badi stage ngombo na magarabi. Akinari kinsaga na apakado jingbareti. Ay, wow. Corona ya mabula kaka tiai. Corona ya mabula tiamba kama. Kale ni mugaka tiganse ke gakino ndi madike moga sakara. Alfano Antanas Anita tiga masaka mange kuruka burunga tabaka amangana airire meri. Haya. Mada bona linya sawa tuanjeire. Ya sawa tuanjeire. Amanda era amira gatembe. Ayo moto ngati karatu. Haya. Kanywa maji sister. Jamani tindi show. Na ngole show. Anita era raga tukukolera mangana kirapi. Ndio from Saudi. Anita ende saa hii anangoja nini? Eliza. Nano mai Anita rirete. MC no mumwamwiga abana goikaka erange. Abana ba Haya. Jeruso ndari MC Amles, I hope you are not harmful. In fact kaka batebiti ni mumwamu. Ayo ya rabbit omorabu
tiga tukubanganires nometabwate dimples yo golire kasi bona yes kwenda huko. Hebu ruhusu MCA agende. namres amang'anande yabo kotabani tabeliza nyatipi haya atigira bana MCA gagenda iri chianga bona iga ikera mambie shone yabo haya iri chianga kasu yeso no muya ndokoremera mugaga ndani akinonya nabanyene ngokumi barigikia barero ngargo kure nyombe haya haya kai watigira enda yali kaka kome janzo no mwangu sana igoro gianjeiru tutiga bono mjadiro itondo yorero anita namres kumera netent maego tubabangenga ngaki ebintu tokora kenarure gurupu orwaro toruo tayari namba ntugwate namres ngomonyora tole mang'ana yo abeta ikiraigo anyway yagotora Lilian no tiga gasi gocha gorigo masaja nkibono njimugu Kaka magoso urakora nukurie namba yawe ana magoso amane aye gurupu nango tumbe abakunde kana no namba egurupu nyorane nabo basi gurupu abakunde kana no bari no kaka kabasea oyo tarakuona mwari bawe ne aro yingande ni tarakwana bono ngiakugurira nza kwasita tigali yani arakuona Okay, ngagite twara ngiri chinga kia sogoseka ono ngagita masika tiara apo abantu so ase point yes naba kwani nandi mwezi mbia mure ya mano enda ya rwarire timbo atike aya kirapi tagarra to kubanga montone ore buna ni tige merimo nchikoriyo mo enyom ndaba kwanyorera omusacha Kenya ayegore Saudi Arabia for example kwanyorera omusacha Kenya okwanchira ogokunokoba notige gasi oche konyomu mugendere ne family abwaro gaki yani bakaririnda iguna makweri nari guchimaga butingoriyere oyo musacha oyo okong'aina ntige mirimo yane ganko kendororo ubwatino bwa matukabiri bokoera indere akuna njira tiyo ndatige gasi unless imotabi gosonye tuiguane nere ng'aki gongo gendere gasi kenda kore gasi chinga kichane chigoika tiganinyichi lakini ngakichane chitarabango chanje inche timbutiga gasi ya abwaro toraiguana era tigotiga pi ubwacha no bweri tukerima mambia ene chitaga ne chinkuni ngaingwira na guchitimbuga ne gasi ya nero tingo sari nche nakanire baka nakanire okay bono urakana rindi ndobwati nyumo mutwa mbuyambe 5 mbuyambe 5 ngerigeria besa yane kubwerio musacha guchikong'aine yitingo kaninche ntagetingo bisa aiteba singori aitokonyorera omopeibe gasai tindagotebi aye topic ikaratiga binte bia mang'ana itaiya bono ntwasaka tigagotembono enateba imbuya lakini onyigwete taria nate ya sinkonde enateba imbuya imbe 5 kobua kotige gasi yane chiro musacha koigure okay haya naigure naki kara amata bonagiribaga kibono njengi gusina goserero mutitingana na mutitimongori chipoitia none kimotete sabeti timoka mata karibu sabeti tegerera naende Rafael Waswahili kirango tumotoka aye sabeti ya Rafael Waswahili kiongozi kiagura ngumiore sabeti ya ajira
Sabeti Kimo karibu. beka makajingo ndima. Yo iko juu. Sabeti. Kikosoro kia baba. Guys. Kiongozi gara ile kazi gara zinde. Maibani shale. Masteron. Ma buga, kuma na chanu mu sacho ndiga ki watu mu baby. Ni mai me digi ko kabi. Bono ni nyomba. Bono wajir. Ando marentaro chia. Karista. Aya kiongozi na karista. Ando jamoli incomplete. Tigana changia ndio mjada rangi ndio chimuina karista mai kugamba. Kimwali tiganya sawa la mavera. Anyway, tigatori diusio kwa sekake go tuati morene tu abana bana tu tororera yo chovi. Sabeti. Tigato abana mabaka kwana bana tigato abasire. Ocha kamandi nginjiri gete lingu kiri taringa. Enjiri muko nangi sabeti moko ngoti manyano ene kukumurutira kina mwango tikita ya bono mutimute. Aya. Elizabeth ona Bono ngira kitigana kwane so mjadara amangana yani kana na MCU tu akoltiro nditamentere na bungire chakutei bono tigaye mbere ro mukunde kana rero tu akoltiro. Kaka nyuma atarasieka. Ara kwani kwanza igianjikia ego. ngagera rumwaba. Karista ndio ndio mtaki wali mukwanire. Tongora kiongozi. Kiongozi ya teste. Akima ngani kia kusema kuleta kaje na ndio tuligere kimeki. Aya. Elizabeth tuendelee. Kosa limo. Elizabeth nyore nga mama na kuligere dikuka. Uno rende kusini muko nya kongosera. Mungu alenje mjanda. Anita nje tutamukorere gotangu tunyarire. Ati mu gitokona. Tujibona. Njibona gakikaka. Tingo tigagasi. Tiago sikasista. Leo kasika twako. Anyway, no kaka kawaiga. Kaka koraiga. Kaka. Yandu usia Anita hapo. Aya. Sandra. Kaka. Nkinande. Nando kuraramika na harusi ya Anita. Kaka, you are not fair. Kara wako siriki tunoko moderate show. Ngigyaba gaki. Tiyangu anenje ngende ndiye kosika. Anita mtunga na kwa usia sesho. Aya, Sandra. Anita bana noroche manyana kinangu kia njero nsai gore geita beire tayari. Tora kwa ajiri kuruzugo mo baby answer complain. Aya, tukua naona. Tigenda yane gakia bigiro bororo. Timokare ende ngora chena tigire kosika bono. Nchekaka tu tigaga sinji ko igi masaja manya. Masaja yuko nganjo ndebiri ati onganjire tiganganja nyambagisi ngoja gutakirangi gasiangisa nirema konda tunyomane. Isiri bono mwetenji ndo mochingo mweta bono kiako gara nabuli musacha kertu kumera nako mutayanga atire ngumubuli engakiengana na kionda gete. Nko batorore seimo. Tigangote. Kiana bwana na contract yako usaini miaka ibiri nayo eto moyo ngati nuko chikomenya mirere. Anya no muntu kote imiti nyinsta nako tagete yo katokora ne gasi. Chitingo tugasi kuchikuri musachere. Onya kanganjite nando wanjire ngunyo mali anganya ni mbere miaka 10 onyo kwanje no bororo na bu commenting. Onya ka serious. Onya tutagete kagiti kakanya gakuchiga kubwa. Hata waizindo chengo yura ndindike gasi. Para lenga nimbate shilingi 2 account na chate tetanda tubiki muno. Tugukora ndainga
Injira gwachirite nirigutya. Kwanza kunibwati. Mm. Okunywamu tochitonywamu lakini ekero twanchire musacha tari gototebereri. Onye gate tukunywa ndebiri Eliza ntaite nje nkunywame. Ngomutei sawa nochunywamete nawe kandi lakini inganye mpaka ekero ngocha gwanja. Ase eng'encho nere gosaidiwa n'engaki yaye egotaka ebanga kare eng'aki yane yaikire akonywama. Nere bono tiga nganya nenchibage eng'aki yane eke. Lakini amang'ana ntaite ntige egasi twende obwanchani togochia koria. Obwanchani obwo nabwo tokoria torageria mpaka na abana. Inche goika nganya ngore egasi manye kwenda tochikonywa nonya gatagete naende ekero naisanikire ng'a bono mbwatete ebobu yaye nagosesenirie ebobu yaye chiaisana twakorera amachukumu omaete abasacha kwanza aba siku hizi tobaroche na enguru ase abaiga tokabwate chiboyfriend totagete akogorera ekero egento ataete naye onyorete toteba oretire esabuni naye ogore ekebiriti iga abwo goika moyane lakini anyore kera egento nere okoreta kera egento omosabete mpaka ebifundo buna ebiane mbegete iga omosabere alafu achinie naende omosabe ekebiriti akaigwa motai daiba ya omwana manya akorosa. So inche tingotiga egasi gochia kogokia mosacha. Tokogota? Tiga ngoteka agekwania abanto mbonsi bakonywoma. Nonya igo tokomanya chinywoma na chinywoma echi naende abanto nabo bakare gotama korwa manya inche tintaeti. Chinywoma echi tokare komanya kora rero naki kiasinire oroche abanto banywamire bakare gotama korwa chinywoma. Obuya igo mbokare naende tokomanya gochia ororo onye barabwo bagotama korwa ororo. Inche igo nkorabute ndaika emiaka 30 ria omosacha. Madam Buyore. Unmute your mic. Beatore karibu tuwasekere wabaka tuambire kurwara. Enyangi tobwate. Enyangi tobwatere mondo tokonya kobo practice emioyo ng'a ntonyare koiriria ata ntonyare koria emechere. Ayiere nje bime maternity. Yangi ayiere nje bime maternity. MTN wabaniga na Anita. Ite batete batokorire nyange class kibobega habo. Oire opimire bake maternity. Ntine bunda moja kondikirie mbu. Ne bunda na mo kondikirie mbu. Ebunda naende. Igo mwetete yari mas kunyora mpaka bakorie mirimo Anita. Ntuto omurembe. Ke. Manya tari rahisi keno bange egento nyora anti bagwitokensa busa igo buna inche natani nche ndua oruteru manya oruteru nendete kere important bobe togokonya mosacha mugori saa 10 onye tibwatire kwirurira bori Sabeti kwanyorera omotwe iga kayina yabisi akorwa Daniel Ouru naki agoteba gose agoteba Elizabeth inche bondi serious naye nche ndoche ngapatanishe ochobeke rituko ryapatanishe boyo na bondo chekapagana na bara bwene tiga kaka some message nandreta ngo Ouru oyigo jara ifuga tomorero ati nasome comment ya igo nagoteba ng'a Eliza iende serious naye tomenye tiga egasi nimbwate kera egento tomenye igo sweetheart. Oyo okong'ainire pi. Mareta gocha komara egasi yayanga mpaka singocha gocha neki kwamburukeria ndamuteiya igunga ngomutei akorwa Daniel Ouru aya Daniel Ouru sweetheart nganya asinga nja kwibangire ngwete nobwate ebintu tokori nganya ngocha gocha ndageri ndibikera namuire my friend sai nduri kung'aina naga ngocha nabu ndageri amutikare omutei ng'ende saito nje ngosoka natokire tindi kuirana GVY eraundi y'abasacha ebinto ebiuraime
Okay, echina yichi comment. Ngayo yonda agenda. Yonda ngayo agenda. Ngakabona tuamuru kubona ariri na kwari ukwana. Mukare kwanza kine sweetheart ne. Abuna ngiwete nagwereire oyo gukundagiririo utamati stress ngadi baisi bono nje mtu kwa zawadi waisira Wanyetire baba. Amulezi mute your mic. Unless your mic is muted. Okay. Guys, tutaenda somo jadala. Angose kamuri bakamurware. era kyo mujadi oyo katojikomero le kuri ndese nginjo bindondo chibigendere taneta bai Hairi ni kwambuka na akororire round chingwa na akororira iga yongo wa comment Stella Geruvo njema isombaete Rafael Karuge sunteime kose Stella na korore ache show ganjo bravo ke Karista Era wangu basore ka jonye kongi gwete. Karista Okorangeri bare. nanyojiro mubembo kuru Haya. Stella Geruvo Igure. more Stella Geruvo aode banga aki Ivanis kira gagi kai juga okay. Haya. Oya ode banga Japani zero ayo ndani ta mundu ta anda go jojo twa na mata rio gatero gwenga bas. Okay. Ngagi. ani toneta yo kumwingiria by the way Ya naji kumuruhusia mangana maja kusalikana atigire. mutige pi umuntu tategia nita Abasaja Magosa manda monta. oya bateba iga Magosa monta ra ko gwenge motige biga. Che maite stu aru na sto roach. mura aya manya Abasaja. kyango kinandi kyango moyo wateba ngwa nachirika kachu natebi kaka nera ibange abo muimaliga abre anita tiki pestire aya uratiga bona tigira aho bona Karista irangora kake kwani relax ina soma comment kira Elisa wako kira Daniel wako tiga bono mapema wako kira relax Daniel karibuni kero monda agirwo semi uti mic kuro ya tuakish abasaja chenchie tavi Saudia, Qatar, Bahrain, Dubai, Iraq yabaurira abakungu ngo kumimure egera ondi binde bira tofauti. Stella Geruvo Karista gaki koranje kwana ngora igane kese kya Rafael Nyawa kwana Mwaetere Rafael mumera nega insenda aya era ni wendi kage bange njene bange takale tari bona haya FDR watu wangu miaka bado inasonga jipange sasa na kinaburisa betinga toliko koko tango Nchetigang ngotebika anita koratiga ngwaro je badi anita kungo 50 years ngoko darolise ino koko tango yandi kaka badi antanya mtu tena nje na bongo chikana romu kako kaka
kakomete no nelioki liachiria ng'aka kabacha. Aya Bono. kara tegerra Sacho tegerra ka honest mani arakuona na ruara Aidara Karareta my friend na honest mule. honest man. Basi Ayeriki kwa tulio kosekaga nyumba. thibitisha mang'ana ya Anita. Mari nyumba. Thibitisha Eriki Anita mang'ana ya. Eriki Eh, ng'ai watiga gĩtĩombongi kero muntu agũcwane gĩcigisi kĩayo what? Rafael Stella ngocha Ekigorgezera kimwa. Ekara kimwa basekara gorgezera to aija ukaigere. Kwanza Karisa hena ndio maganyo gale. Karisa lete sura goja nga yo moiri yale. Hakika akitharwa mwambekire nayo na igure buyake nyasaye na asekire mpaka na wabo kuma konyesi bataliko ikomo mo iko soiro kitiro. Kulage rona ikono ukwachi kwa wena. Ayo aya ndugu. Yanga nanje ndio koso mujadara mwango wakiriga haki. Keke aya semeji na kuru moina. watulire misi Semeji na moro de nambi. Uchele buibui. Kino ali na ajabu yae. ajire na ajabu yonse Ka eki obo Tutaitimukia. Agiawo. biole. Leo ya pia maene. Enda nanje. Yeso no muya. Kiongozi Vindo wa vya Kenya vindo vya smaile iranita. Anita na rado no mugoko we bina kora sa ko sekara na ro mpaka ligeu. Mo ya toru weka. Militari ajabu na ndimu tumwe arimo kuranga rumuru bya mwanza. Gende mo mugera tungo gakora muri jokes jokes. Manyamanya ni igwa tegerera omuntu ukwana bone na honest man nera naribaga Anjege nera goteba gaiga anjere shoye sana. Esho yentu avugete na twale ko twanye chagete munegente geteiga kwaro lebo niga ya imeza matunda. Bona ige bintu bya smile libona iga maiga. Ete muna kalista muinanya goteka bintu bya yabe getare muino. Ate bya kuone ruga. Arocha muino tuje bya ga tote bipimba ne kanama. mbona twamunyora. Maigorocha nyole bintu. Anita bona iga urule go smile yo. Alo kamya. Ayo honest man tiango kani. Tiango tabiga na ndongigo. Ninyi na kujiba kama swali baadaye. Oh no. Karati. Karanga teke yemu. Honest man karanga teke yemu. Inje. Umwana Grace. tangase Ambo wako munyali tiga tegerere. Elizabeth bona igande serious tinto sakabona nabe serious. anje na very serious serious yeso ngecho MC yako ira change chichuko pasu Mziye bakwira kule studio kali tabuno kumuka na Anita. Kwa wengo kwa erorera. Elizabeth kiriyo monu bono. Kiriyo monu ngote. kani taliwa Bono na very serious. Una naso kage ngongwana baba Anita kagindi boti olengora unandengar. Tikere. Esho yengu sie kamore aikaka. Anita tukura neno ayi wakati. Mambie sho ye chado tu nukwambia mambie seli bana yangu Order. tegera on order Seringa gere tentu asaka tuwakora tieto gendo so mujadara yoka. I honest ganda kwana karati ganda kwana. Nitakuwa Aseke na kirkia Yesu. Inje. Anet o mate mo manyetiria ta mo manyetu na Anita. Ndikoro kwa Anita. Ngoro kwa Anet nyakirario maroko. Na ndi mungi kuna ndi mumbwate bia na mai ama tabere. Chiga cia chagira. ukano mwana ndonye nechi sawa e proposal. Oruai.
tegerera kwana konyo chakire ngenchani Ntanito mwana o Grace Mwango Maroko. Monti ke mwatike toro vera ruino rua Ekintara kumeri. Tagarra mbata buronge. Ikabona iga njende netuno musatira netuno mugungu. Ikabona ndo bwanzi o mate na ngoso ali gocha sende. Ndo bwanzi o mate na ngocha ali gocha side yane. Ngana gocha kabege siki gose mutu gosenge sikisa tinko manya. Tintageti. Point of correction. 5 and very comfortable. Kwa gati jo yo tamiri. Na ndo tintageti tikagende sa kuchugochi tintageti nonye na tintageti. Monyora sirochi ga konya iro moyo ngachianga kulero. Maana na bokorosa gaki. Ngora manyire meaning ye liete di konya ngora ba ba upa na bokorosa. Kene na bokorosa. Anita kwa rasi mwana ndio kina ndo kwenye udini kinsaga na avocado. In addition to Anita maya kwenda so mujadara Anita baba mbiyoko kwana tiango te bunoleiga nyomba mwaga alikirobe gete chabikorume usenkorage role anya oro monta ko monte na yora moigora koreki Asoe. actually no ko kware ko be ko mujadara obu atari birera anyway tete ndo so mujadara lyoka but rendre nabo konye kabona bawo ko bwati moino gali tali ga ko beke binte njibona ara ko mujadara lyoka tideno ko kwante ga ibere njibune kimbu kwana iga Morini Keli agoteba Anita mbono gukwana oyi moreta haya tandra bono anyway njibuno monto kwana anyolre kwende na kimagoteba na marieta njesigisa kwana anyolre sisa kiana Kenya kerekyo kwa kimwanchete no need inkogenda nabongo koreki nabongo mo invite achega igapamenye nero korre minyora usina anyore UK mboka diagar gusina mubaliri oyo tinkogenda ororo nerura koreki nerura mbwati mpaka agesindu erato konkorarega akigokora nanjo sengo korande ga singo tikabone ga sia nanyere komi kuno mukungu erato kere ngokorare natigati agwisoko invite ega sere orova to want them nigga shoko kora gusino yobo journalist mboyo gaiga mbole gaiga sinde so you can come here obo kora gaiga you know because Korea professional you have your own papers so sina masakara go bwa tara koligete why can't you come na masakara you agonya beke gaiga na ndo kora ori ku gaiga sinde kwarori ya njabona buno monda ati ngo bwa musubati tena na achire komenyi kuno musubati gose UK gose tena sina achire komenyi kuno no tigache baiga korado tobere nero yeah but because mondo tiango te banta umusumo musaja gote okay nimbu atigire gento of course you never know wachiro ko makirenga kyo muntu wakoraki bukurangira umuntu umomera nera matukabira atatu kwara libona asenge njukwa bere chigose kwa bere nini emyaka ebere etatu gwate okay umuntu nanyore tigangareki tiaga kimyende kwa gendo kwemera gwaniya mwana ngoyo nando wasoke no yonde mugeti omondo magotaka kora bintu gete bitayo because gasi yawe inyore gasi yawe kwanye tigete ukamnyokere bintu bidere bitayo bari wana because yororire kiregentu nere bora mondo yago tiago chigali yago change none gali yago change kiregentu borori igobona bona ando ororire kiana ngo change na nare take igobona kanye mwantane no muntu motebya yakonye kwanganchire gasi no bwate na chine gasi ngokora why can't you come here tobera mo ga ige gasi na gasi yo gokora ne chirega inchu apo apply gasi ga igokora onyore gasi to menya mo ga ige batali muno tige gasi ogenda komenya no muntu my friend na 2 years na mo so honest koratiga ano musacha watebere taribo ano musacha watebere to gotika gasi no mukungu ora acha sore sindio
iyeza kesi abakungu batebire mbagutiga gasi baja somusacha. What happens? Nera batena okay tingolire ndo yorore kaike place jana. Toro chirendo yungwa mwanjite. Pengine nichi basia watite. No, nekingo tebera iga. Gosen Kenya musubati of course ye musubati naraka nyarore Kenya. Kwarire. Tebya heri kinji na gwanchira. Kwarire. Najira kama tebya che ya gonte no. Kwa timu antetrendo. Tingo mubeka Kenya gali. Njira maana ke ninyo mede musubati wa Kenya every nini na ko visit trend other than ngo tiega street ko menya na Kenya. Tingo tego menya Kenya aro. Kwa nini nyombo ko manyomera? Oh my God. So why can't you come? Nabongo mo invite, nabongo mo likina, nabongo mo invite Nevians. Oh, chaga igo nkwani within kwere 90 days na dokore. Uirana. Kwa dade tendo ko Kenya, jo sana mata evria cho tebra okay tingo tia kasi yani. Okay, yiki keroro. Ngo mo invite Nevians yo 90 days. Ka okoro irana 99 na kora 99 na ticket yana kora kina trimbo kana mukwa. Iga so gwega etoko tiga kasi yage singe njogo chukorio mupenzi. Atingo tiga. Tongainana. Period. Yeah. Aya. Tianda abori emonyo no tige miremo. Ojuko nyomu no musacha. Eko wadi nga miremo ki. Good. Eko wadi nga miremo ki ole ne ya permanent ne onya wasomete aro tingo tiga onyo nasomete lakini onya nasomete ngene kazi ya nyumba ngokora. Nabongo genda tumenye bono lakini nje kumenya kazi ya nyumba mpaka miaka yose. Nabasomete nabo tukubwati musacha. Bone monyo ntebyo onyo rosine company yoko koranera. Company yoko koranera gosengi Mombasa. Musacha kwa nyore gosina America re. Gosen kai gose UK yaga. Toko nyara gotamne chigasi yawo. Nabo ko genda. Ere nengire no monta. Yeah, ese gente ki. Bona bantu barakana bonse abantu mbanyumu gosembanyumu. Yeah. Yega dia tota begende kereke mana wo. Ya rolo ko tiga kasi na kwenda ko romo bebe kusiye gose sakare. Mwita lazima ya risko ga. Ko ya rolo na ile binera akari kusiye. Kusakara bogere kusakara ndo. Aye konte yari uri ko tiga no ko mwatie lipensi. Emoko igwana mugambe muigwane moteba ni jinga kikara achiche nera saberende rusa sabe gabuya sa aki atebe transfer aende aligi gasi ijwe keraje nyorra mane ko geta lakini tari uti gasi ya uno tu ngoja kwa nyoru mugaga ya Gono mate mbaroro ba emonye no mate na mbaroro ba ko adi agotiga ke oreri mate arobo aba ko adi okoenda ororo ne tuayo mutinyo yo memetinye bere myaka ebere bagwake isiko buna chibuti chitwereire Akusi nikinaba tebeli muboti ngakingana kya. Lakini bono tiganda abori every lady here akoteba ngata akutiga gasi for marriage. Igo do you thinking ntubwate chinyomo mutukari mutwa? Kaka ndocho tunyomo lakini ekero kwisanikire na shilingi 2 ya ukwanyorire ya kwisanire. Kwisanike basi yense. Na mero kusinga tabi kaka tiango tabi. Woni kaka tiango tabi gendeke mo. Bona iga asaba kungu baikeire. Nje bunanje iga umwana oyo iga uno mumroje iga. Nje umusacha uranyome nolio kongo umwana asu akanyage kubwa. Tomerane. Akoteba bia bibaite we no nje na tai sister gende kinamete. Yo nera to kwanda nera. Nagotena okomonga utacha kubwa. Omenye mwago omenye mwane. Onye no mwana tuomerana nere para bacha ba ukwani. My friend. Mangana yitukoraine. Mbona nyo korumo someza byo komete. Kerete sai baite ga ko tuligererete. Mwane menya tali atyo ja kongagajire nyombo tukonda ikendi Jones. Mwane menyete. Aigo koigu mbuya nongo mwana
usuke kanyaga kubwa kubwa na bokongo usuke lakini anya gokonga na ndotere noko ng'anyie magocha aibugaro karatiga aibone mureke egenda munirisa bunekiria kanya gatingo takatobere naye nande ngokore kwerende Anita abambia tori karatiga ngo nyaji ebore relax Eric tiango te no bo musacha ori obwate chimilioni obwate chiri cyane chinge siringi cyane ibere njingi saine tintagete milioni cyao. That's why ngoteba nyoro omwisi kiparante byanje nimbwate nyumba yane nimbwate kire gento kiane gento ntetro mwana kurwa sole omenye kifyako ninje menye kifyangu na hata mwabo na egwate mwana limo lakini tuliko menyamo my friend anje ga mnongo mukaniri because I don't want to spend my time mbare nere for nothing dianga nandi gyo bono olio gochero kumenye tenere 24/7 boko ngombo ya nya ko igwete mbia sukie gari kubwa kubwa genda yo gotacha kubwa kubwa mbaroro siko ga kapata getikire responsibility lakini mabwate kare elio korana no apply so mwana ogo abo kwa apply so mwana ogo suka kubwa kubwa ali mutumbo ndi bwonsi okando chole para gari okorete rie bwate enge chiri wase kieme pira igoro tali chiri jack tianda boli kiongozi ga kiongozi what is your opinion? My opinion jono ngoteba igo asiaro tingo tiganje njiko nyoma usika tingo tiga nyoma yate gotiga anya tumira no musubati bose twamanye no musubati yenda kore gyonyoro kore gasi endo nyigimbwa kivyangu ningi aminete gasi mbwate neza ene ngo mutuzira matumizi ayo spina kire gento kiriatagete is better bona era agotige gasi iri agokora acha bere gaiga tuchakubugi ende gento kende aiga sagocha nabagocha nyori gasi yare gokora ororo aye kora gaiga terasma yoketo kemna nyamire roka busongo teyo busongo na nero tigaje busongo nera amenyoro tomenyamo murire gasi busongo akorororo ainya mana yote bandu gaiga ngenda nyamira tukomenya nero rundangire tukomenya nera nyamira yaya tigaje ko nyamira aje busongo tike yawo tike yawo yega haki karamu boli ebu yote abasacha na bwo motuwe nyumba mutuwe nyomba nintu MSBisikiza byaino nintu bisikisa birantu moyo finish. Okay, tiango ndai weki oyonga kigari kweruka Lavin Agesa kwairide Agesa notogwete. Okay. Oyoka ranga taka toigweti. Geti ombongi no ara. Wairire? Okay. Mimi ni mgeni. Yes, karibu. Wageni ndio tunataka. But tindi mugosi. No, relax. Ngoja. Nitatumia Kiswahili. Nimekuwa nimewasikiza sana. Wewe sio Mkisii? Mimi nitasema hivi. Nitakuwa mshort kidogo. Nitasema hivi nowadays. Nowadays there is no a stable married. Mimi nitasema hivyo. Hakuna stable married. There is no way utaacha kazi. Asanteni kwa kunikaribisha basi. Karibu sana. Mimi nitasema nowadays there is no a stable married. There is no a stable married. Uwezi ukaacha kazi ukimbililia nini? Ukimbililia mwanaume kama mimi siwezi nikaacha mwanaume kazi
usinikimbilie mwanaume, hapana. Okay. Akesa nyumbani ni wapi? Wewe sio Mkisii? Akesa unanipata? Atari Mogusii. Ubagoire. Kanisa comment kapeno. Nyoro met aba mundu maro. Eso bomo basa batya met na. Yeah, I was curious. Kigukwana Kigusii tete Kigusii. Lakini ndende nandende nikiakoro kimanyabu ngatingu kwana Kigusii. Ayuno. Mbale ngaboni ngabala sasa Arabia lakini bako kwane ki Arabia. Mseino. Okay. Tage goteba Kigusii lakini ndende Kigusii ngemba chite. Aya, tiga Stella akubori ngaki mokalingi mawasa keromo kanigos. Ubate tagimba sa. Aya. Ngia gutungainira. Keti karibu. Tera te baso bonga yiro ma kumanya kungaina. Tiga tora gugeti ngia gukwana. Amute Mike. Abakwani mwezi mbia more studio. Ya tole. Betu kwa Steve tamba. Abanje machani. No ntendo job jalo leo no kongu nane no muororo. Nje kulingana ite nale otabe ko bwati na murai bwane no muntu obo. Tobosa ko imoka oya tara ono to ko benda ta odara sibasi ine mo ko chikoragera. Ono no tige ngati ko ligi chibesa mo chiko banjara. Echisa ine jinire ngako. Aka kadogo. Dali ngane chibesa nyingo ko ligi ma ko nyoma ko se ko nyoma. Ko ligi chibesa at least chiraba boosti maybe dotero mo kake na agantega. Kera litu ko mo ko nyora ganto ka gosoa at least muratu ko koragera. Eti ngwatari swali. Kara kora kiongozi rangara. Ngoja maswali. Ono nche iko nare ko teba. Iko kwa tuna murai kwanne. Lakini musaje tonga inure nga kwa basaje ngo jirani. Basaje no bale na kunyomu. Iko kwa tuna murai kwanne. Alafu yendo kendi sana njengo tebanga kende mondara ko tenga bono watu kega tiao ojenga ngo yone kunyari so jaboro nalo ko tebanga Okay, okoranga na abantu bali kumugera kidogo, that's why she has left. There was some noise kidogo. Okay. Maureen Kerry, kaka sio lazima mtu aweke camera on. Let me repeat this. Njitingo kwa lete show if your camera is off. Hiyo nayo let's agree. Eneli chiko roria Kisi Hot TV. I cannot bring you on board if the camera is off. Hiyo nayo. Ndio yake. Kabisa. Hiyo sahau. Hiyo nayo sahau kabisa. Ati ubisepo kusimama. Forget about that. Hiyo reba. You just forget. Forget. Maureen Kerry, that one forget kabisa. Haya. Uitari Gusii lakini uigure ninki kagenderete. By then wako yuwa. Haya. Comment nera na gusoma lakini achire nitaitafuta baadaye alafu ni. Okay. Briefly. Ntarareta another speaker briefly. Yaani ukonga nobwate yokurwe background yao tafadhali tusaidie kumute mic. Ukonga lyo indra sore buye kurumayaga kwa mute mic yake wali kwaera kwa manyako. Yaani ukotama but you just mute your mic so that to basa kwa toreta disturbance. Keraba akore then you do.
Sawa. I think she's a Luya. Okay. I'm a Luya. By the way, nabako Luya lakini ama eteka kusike sinini katika kayo. So thank you so much. Feel part and parcel of the show. Teka tente beiga. Ama shabiki etu bali moto tegerete. Creo que ende show ya kogokiri ngokogokire you learn a lot from this show. What project yoko ore mundu naro comment somebody is making some noise. I don't know who is this. Mundu naro what Huh? Eli kyokugia kichiko ni sana na rukuragira. Naye wewe pigia kelele. Sio hivi kwanza. Ni Eric naero kutubugeria kwenne sana. Okay. Naro gotebaiga. Nabera toke ngai neri shabiki reito gosemba no wachiro mageni gosemba no to join and you feel like wow. Eshwe yangokiri this is the home. Aiga no ngobera butambe. Ndubate project yo kugura some of the machines kiratokonye gukora show a professional. Show a professional minute neye. Ndate kurusie bintebi ntumeke mike professional tokuruke lapel elio gosungaga otarikobeke bintebi. Tutake to change background yes studio. Ise kolikere ligaiga etobwate getamba want to change the background. And then from there, tutake to mic, at least a good mic, a good camera ingia, lights chingia, so that to make a show on a daily basis. If you feel from your heart, just voluntary. If you feel from your heart you want to support us, we are raising a total of 380,000. Ina target to buate. A target ya 380,000 so far. Mashabiki arure chibe senge batirende we still tutikali chibe chinyinge sana. If you feel you want to support us enamba neri yesimi gweta ga kenge kaga nsane aronta tekobeka eye gweta nsabu kengeka enamba neri abyesimi kuruku 0700 16 94 44 0700 16 94 44. If you feel you want to support us, we are ready. Abako to akiriga kubwata elibu chiribubere 10,000 100,000 kosote benga ki kaka 38 chine chinke tiga ore bili iyo moganda ne bintebi ngao. We will highly appreciate. This is voluntary. You are not forced. Please. Aya, etangazo ya kabiri ntubwate WhatsApp group towards that project. Ntubwate WhatsApp group towards that project. So if you want to join us, automate itali yao through this number which is WhatsApp ya 0700 16 94 44. Elinde litoko adese WhatsApp group, then you make your donation. Okay. Abantu mbara bari kuwana enta ekwende yaba butokera. Kalisto was speaking network ya mubutokera previously. So karibu sana. Huyu anatupata kweli? Kalista? Unanipata? Yes, tunakupata. Karibu. Mwenye wetu. Asante. Akia twasaka mpaka twebe kitwari gukwanira. Anyway, tiga tugenda swe omjadala direct. Orenge nganotige no sacrifice yotige gasi. Endo mubensi yako nyoma. Chea yanje nakana pe. Nakana nonya na se group I cannot. Ebesa. Kyo wate besa yago nonya na maskani yako. Ebesa na kikire gintu. Ekero wate besa yago mugaka agugusika. Ekero wate besa yago mukungu agugusika. Without chibesa, you are just a dustbin. To wante ngano nintige bunandege igantige ngonte igono nchu nkonyom nkyochu kondagere. Chuma ya dush nero nkumenyera the whole of my life. Mapenzi nkibono wante mapenzi nkarachagete. Nkarachagete.
Pesa nero, pesa ndio kila kitu. Onye gotete ku maintain, lazima ukae na pesa. Lazima, hiyo ni lazima. Because without money ngakiuraga ni interest buya. Ngakiuraga ni nyomba toragere buya. Ngakiuraga ni kendege kubura ngayokorusia pesa. Tiga abantu bati bakoro yo gotengana bongwe sacrifice ntige. Okay, love is blind. Love is blind, but ebintu mbirasi nare love yi blind yaye gochiatwara maiso. Tinkoru maju nga kwandangeri ochukonkori nyangi, and I know very well nga mambi na pesa ge kubora utanifukuza. Toko nyora riori toko nyora nga ngumbu kwanduzeti. Wanyo tete go nyoma anga nyenkore my contract ngirana Kenya, we settle torre business kitora chaki. Osonye Yes. yeah, kara kira aya kakorora yanda Aya, proceed. aya kakorora Kiongozi ako sambu aiwete kurudi. Maili bagara akora. Patie nafasi ya maliza kwanza. acha nimalize by the way. Gakorana na nchete mono mpaka takoremereri tiga teme chini ariye passport apply ache ngumbu arare mini sandu wezi akongera ekegero musacha ekigeko musamba chuma ya doshi tu tarikende hakuna kitu na msangani hiyo tu ndio maana Yes. Igo bono gato tigo kungaina nambia twatebania kena sekere ncheti ngotiga gasi na kwanange irio chuko kunyoma ingyo chukonga ekaro na chitegega ni maitengi kiandetete etorega torichi bestonya osio bogima bwaito in future life ya bengia igo bono okondemereri enkore my contract engiche onye kokorenga ya gaki bya beire bobi bya gosambire you are free yo monto mongao na maisha hakuna haja tongaina nega igenga na bonko koganya nchomo gakende ngumbu antige Kenya tingo muganye miaka hiyo we tunasonga na mwenye akore Kabisa. ebintu mbio ndaga ronde iko kugendera chuma ya doshi ni lazima. Okay. Margaret Nyang'au Kakasungura, ni ukweli ni kuwa ladies have decided to stay single. So let me tienda abori before yonda tara tienda abori before kiongozi atara abori inkiga kogera moko machikoranga onde bwensi maybe uchira sobwanje nechi besa takete. Don't you think there are people who want true love? Masaka sache bweka ine kaka onye lyo yuko imukienda lyo lineta pauti ya lakini onye kale buna basacha banda ugonsi bweka ine ya kaka tigango boriri swali ngoyo tebo na babweka ine ayekira stera kiranda boriri swali ya mbiyango bori kiongozi karati garende ndabori kaka ri swali kaka owancho muntu okay no wancho muntu piboriga pipi otabwati ken gesero kya yago sara nyoma machana noro no bwanje obwanja ni obuno obwanja ni moko ni life obwanja ni moko but kama niko kebebo ebintu ngose ne biense ya ndoko tegerera riswari rya kaka mambiendo karakira mambiendo mwana ngo chari ngimo chikoma obwanja ni obuna umoko mobeka gati ya ino mwamu obwanja ni karora ebintu ne biense ya nabatokorikia usina bibire nditokori tayari tumago chaka mangana yukero twatinyori. Let me ask you, abantu mbaya mamo mino na tato mino banyoma nitabatabwati kende batarikire mermo kwani mbaba kine anyi ngale yalingi
Kikamukwa. Karatigae ai kaka napato kunyomana kitabwa kigenda lakini kintu gikuru kwa bongo boribo kuiborerani kuhika tuigo kwa bongo toraringa rero twararirense nakitoko kora mambi tugore no ene gitanda mambi ene nakitoko tonyora ka mattress agento gotenga onga nchitonya kombe kinsabu sabu unabone furere nkendu na nchuma ya dosho kombe kera wasodo bokendu bo protect na oho Jana bol kalista nimboda ni swali ngobol nini bori ngoyo gocho bangena una basacha bonga sbi bara after chuma ya dos hakuna mwanaume hapendi after Jana boli swali dinda monta boli swali na boli swali ngakuli jiu yangote Asponsi bali tuetire tu atemira bachacha muntu nerara yanga muri after kusibeli kuchanga na kurugiro na koragi Tiango tebiga yoka yani buli tucha gusabana una tinko ngulu sima tegerera na boli Aye, Rafael, truth. Tiga kiana kia kwano. In this one. Kalista kora tegarra. Relax Anda about your ladies who are here. Karibu sana ke mtu Nyabuto. I see you. My brother Samuel Kijana for the first time. Samuel Kijana no so show, but this is the first time Karibu sana my brother. Let me ask all ladies who are here. Let me ask you just a simple question. Muratebe gasi. Ndi moja mwaro si family. kwani after kose kire gendo kibwati chinga kichiaye Ngagire waigire sarasini oro jitati tutati. Gara waigire mara post na leo za kwa si family. Na kalipia 25 ngi kuminyo kindige gasi nchiko nyoru musacho ko ngaini. Gara waigire mara post na leo kwa si family. Ya. Abana nduwate. Onyora bwati iri bako sama bwangu. Nore mwanga gata buna. Yes. Mwango yo batataira basacha lakini ndo chengo basalia guchi. Moja water. I need to kwere ngiti mishaba. Okay. Aya. Ke muntu Nyabuto, karibu to the show. How are you? Unmute your microphone. Yes. Okole gazi bakalini. Je. Ninga mute timbiande. Ngayo to bwata kuru. Peru Canada. Kai. Canada okale, Canada mbiere. Mbiere. Insaira ngajirabu. Ngiwete chieko chiko chaibere. Maybe ne kwende what the problem. Sanga bijirabu jinsaira ngajirabu. Tati saya marago wachin. Kai, abo mogaso. Well, Canada, I think you are the first person from Canada. And to any other person. Karibu sana to the show, and this is your first time cover live. Noru Canada, oche gusi ekepenzi kia wanchiri kabisa kurugusi ama penzi muliro awanchiri kabisa na nkora ya yons. Noru Canada, oche kora wasi enyu wama gusi. Yo kari ginere visa che. Tali chengi ngende. Tingo tiga kasi ngende. Yo ka maybe ko si so merete ga igangi si konyore kasi nje na ko ke waka na. Yes, tunakupata, endelea. Anything enjoy you with the tea, ko you better ba no kinyire. Okay. Ruhusi oma kwera na buya.
just move out and then join afresh. Exit Okay, and let then me join. log out. Yeah, log out and then join afresh. My brother Samuel, how are you? Samuel, unatupata? Imasikie mutu bitaka kumono ndoigweti usengu kwa naro. Sami, unatupata? Samuel? Okay, koranga nere. Imasikie yabe getinto kumuigu kene. Akoranga nere. Tara chaka kukwana. Samuel Rusia mask. Akeliza kake. Tatu iweti. Okay. Kene tatu iweti. Mbona tatu iweti? Tarato igu bado. Tarato igu. Ngukwanaro korre yani network ya ni mpumbavu style. Peter Oenga, love is special minus money. Wealth is accepted by God and given by Him alone. Amen. To have a lot of money is God given, but the love of money is evil. Accept one another where there prevails true love. Amen. Tuache live. Tuache ne point hii live uga. We have received 600 from Mother Osano. God bless you, Mother, wherever you are. Thank you. God bless you so much. Let her Mother join Osano. our WhatsApp group. I sent her 600 shillings. God bless you. So, now you go kutuma. The line is here, 0700169444. Ukituma, nita-announce, nitaweka matangazo hapa moja kwa moja. Okay. Honest man, abanyaruka baito banjira kwa single. Is this what we are saying, eh? Tena la kuana kaka wewe. Monge wote iba. Rusia mask bwana. Monge wote. Rusia mask brother. Wako yule Rusia mask. Kerese gente ke korora. Mask ya huko. Oh, okay, proceed. Kata na to de na sema ko kambi ke mask. Wata karora. Ngigo to mchara mo okay, it's okay. Mchara to gate mo gate no muja kabisa. Yes. Ere na ranga tigandi ke rietari aneri nyana. Wanya ko likasami muri wo chamu amanya kuyanga niche. Mware gate banga mwabo naraga nga no nyare ko tiasi ogande ko nyoma oso ogande ko nyomu njega to naro jangiara gawo enare ko teba nga ekere chinga kichikiranire ine rasima onyo gotege to nyomu onyo gotege to sakia o ko bororo gaste ko nyara gotanga kende yonsi egasi asinja virangara riane jana wango tige gasi yanda ko riyo mokungu. Yes. Nade ko to kende nara tigare umchadaro ya sana. Una mto itu bagare o changia kiromoto na moni akuru. Oma de chiba se chiga tari chio ko nyoma wasitari chio oko nyomu. Ega to kere ka tiga no buganjan. Yes. Buganjan ega na wogo ditamininga ngo tigore gas. Wastori ko tiga. Lakini buganjan woto ngambo yo katiye no were. Na wako ranga tiga nyoma chiba sa likango chiko nyomu. Ega to kere ka kamera na go kwanera. Bari okonyora torare ngochere yaba kangwaro esenge jonande chibesa
Bona ke karibu ne ke tu ikere bona ke ko tanga ni chipesa ko bwa bwanjan. Na ande bona si ikere na ande ngo kwanira se bari ba go kwanira nga na ba go tiga ko nyomu para uwata ga to mwana manyango mwana yo tegete na tegete obwanjani wa wa bori eri na ya ko ba go kina buya inje asense moyane na ande simi agera ko bugenjera ke tiki go tibija agoto Mongo wote nga mogo tutura. Gendra ko kwana ntuto ko iwe. Tigandu wana ale ngira nali. Okay. Good. Haya. Ngoira na rotebire ngochari. Kemuntu izia all the way from Canada. Karibu sana. Unmute your mic. Wana ndio gira bere buya. Sauti liabeire buya. Liabeire. Kagerete konari koiguya atigire kwenye. Haya, tochibon. Bado. Akaranga nesi mie what the problem because ira studio njenye weta mariogi ale gwero. Bado? Okay. Honest mani kukwana kwalenga I think tochite kukwana ukole. Ya nchike tunare uchakoteia bana ba mintaba. Konya muomerane no muntu actually muomerane negesigisa kiao muomerane no mutu oyogo. Just ya ebono because tiante bebuna maybe gosoyo mo kari gose Mombasa yondo kari gose Nairobi. Rangiri omuntu oyogo. Kosine gesigisa kia neki nanyora nkirangiri gose Nairobi esinde. At the moment ya chire Nairobi erabie ko monyana bakomanya kyo ke omuntu no nyonda ngeri of course na arrestable. Na arike pipyo chikokora yogo chikondo. Kwarore. Nega asiyo mubori ya unande iganje Mombasa na ariko koraki. Na ariko korega asiga nega nere iga ningichaga ninyenyore. Kwarore. Irenga bagwakana. So I have no muntu you compare the salary gwale gwakanu gali bagaiga. No isa gotiga gali ucheka iga nabakomanya kyo ke nati gas Mombasa na terminate kurwaro na chira iga Nairobi nkoleki. Nyore gas. Njebu no muntu. Kwarire nana baisika ba mindu yakate none bukunga tebere abana amokonyora mubwate myaka ya igatuja iga abana abo bongo bwabo bako ba sharp none school kwarire lakini abana amokana mwanyora imyaka ya chire motu mango abatariko koraki tariko ndaba. That's why mokonyora even kermotere konyora no bana okonyora akwende nyinge motere konyora bana okonyora late hours jinsa chiricha maambi saa 10 mokonyora bana mokonyora bare buja because onyora bana gochaga jinsa chama peme mwarwete gas moro sete mwarali kona chinse che monga ina achire buja warali ora chikonyora bana concentration mu begete kuchera iga tadi kwaje nemero sbichi nyini kwa ndiko sene soko noyo sene muchenga mnyogete warali iga wani kinare ko chikobate marriage ye ni moko nyoma no kumoko nyomwanyo mapema mwanyora abana mapema abana abanko ngokoraki one skuru nko igubale bia teto dinya ko ngaino na to gotia gasyo eno mnyokere nyomo actually nabo ko chire nyomo nabo koraki nabo ko chire nyomo kwarali what my friend iga gateba again teken abio ka ndura anjira nanko nyomo tiango tena tole iga ngakire myaka ya nene ngotena okay woni kolte ninyi wete bono nyore family kwarali na ebu no rege ngakina rogo ikomusi kwate okay na nje bano ngende koli omutuone kwarali yango tebi mapenzi negentegeke abaisike mbaro kanyoro muisike of course mwagambire na roko te inje tinko ba married na mbaki myaka 10 na correct na ko married na but because injire na moira okonyoro make a decision even less than 1 year kwarali igobona teba enyoma goseni mapenzi yeye negentegeke kereke gokora sana kwarali aba nabo gotige gasi otiero mu lakini ndene oh my god lakini nene tukitete ni kemaina by the way kungana na nguku Diana left
the palace in search of love. Most of our parents were poor, but wealth in love. My humble plea to you all, your marriages should be within your financial status. You know, let me tell you, the people, okay, I'm not against anything, but then we are comparing all both sides so that Tonyo already chill. There are people who have money, but they are looking for love. Abantu bari batabwata kibese babwata obwanjani barojenga bwanjani omboko bakonya n'ekibese bakuri mwanya bantu ngaito tenene gose Abwa ubona no muchando ra. Muchando no ro. Okonyora omuntu nabo babwata kibese so bo barabate ngo babwate keregento lakini egento akori is true love omuntu naro konyora Mundu naro okugi. An honest man. Hiyo ni honest man. I know the culprit. Honest man ni yako ni mbaya. Okay. Narigoteba kaka. Abantu barakonyora babwata mali kibesa sana paka kigari. If they have onye ne kibesa is not a problem to them. But they are looking for true love. Umuntu naro mutaka pi. Oanchire kapisa. Yani anjira bwato bwanje ni bwekene. Lakini bwanje ni obata bwo sino bwengenjo n'ekibesa akuri mwanya bantu ngaito tenene Asetayo. Ndokwa tiara tenene lakini dende toko tabinike menene ki ogonyom to jitu nyomu kare chinga kichikire kwarire ngani nyomu nimbwate tani bobu yane ngugule kepitite musacho okore to busibo koruga twagendereire turoji ndo jitu nyomu ndirwa kana by the way lakini kare chinga kichikire lakini isibono ebintu mbiro to focus timo kungute ndengera chai go sinaro rura te utige kasi amyo kikonyomu tinga kiri tino yo mesemi abantu gwika batemara nyoro mate abasacha abagusento bamaite gaki umusacha ataite nero gukoreta 5 bob yawe nero ngoreta ari 10 mumerana Jason bono njerete baratenga tikijigasi gatwende nga tujibanga baji kututenera abu nabo bali bawe kanande bawunjuka bagotenga ngugorire kurwibura ngugorire bakakire gento nande akwa ubado ikobona. So do you believe all men are like that? Elisa. Yes, Amonya. Yes. Elisa baba. Umwana umusaza narora wanje andi akugurire ibintu byonse yayutagete. Tindi ukana. Tigara akora Elizabeth wacha Amanya amaliza kwanza ndio ujibu. Oicha moi bwana ine. Te tiebebo epati embe asire. Kwaibu lakini kigendo kirategerete shida. Yekogera kera ruro nyene era mono gwategemeta abuno egucha yarwira. Yabishita lakini onye nande kubwata yani kubwata umukia nande rabo gukora. Nje ngorengera rina nasogete lakini imbuye namenyete. Lakini umugaka kagasira kantigera abana batatu. Moniga andigera tumono monena ringi miaka 7. Lakini boniga ali form 3. Kiri umuntu no korengera dikwa. Nyabora abo bwate kibese kire kini kene ngiyorengereti. Nabera abo bwate kibese lakini yorengereti ibintu bindi byokona. Ego kiri umuntu no korengera dikwa. Mbuyo goteba madam. Ntora gupinga. Kutetigalende. Kemene nikia. Tiganyor 5 bob yana na go konyora 10 bob to igwane gaki. Na cha kurikere gendo ke na bata goteire kini konyora kwimurungan guchi go soko botra mbese go akoreterete. Kemene nikia ngati yani china 1 bob na 2 bob to merane. Lakini go somo gondo no gukore. Kaba mugondo yino nabo kunyolema lakini wikota kebese ya utata tainocho sabere yabandi Bona bwire pese chiko se mugondo abunguji. Tingwande egasite yo kenya. Egasite yo. Asire de gasi na rito gasi to koteba gakinga wikotu de gasi ya sina rito Amaete gento giukumi neki motara igwa basubati aba gitigandara enje tigandara abeka buya onye gose ne rintari kuiku ebate baiga
ekere muigwananire muchicheamo mugambe agotebie egasi eyio ogokora nere iga onye na eya ebengi ebengi eye nere iga Kenya inche okorera iga Kenya taragokani gasi yago egento giogokora inche Exactly. ngumeti Yes, exactly. chibete nchiri ogotebiri ng'a Oyu egasi nere iga na gatensa inche ngoboka gochia eyane naye oboke naye gochia eyago taumerane morogoba taragokani amanya gasi oyu nzagwari nere nkorigi oyu nzagwari buna nere ntaete lakini oyu ogonteindie egasi ng'ende tochikobuta nere tintaeti aye gakasungura bono ng'aki yarenge gaki tarigo naigo Emonye nsubati batebiga. Musacho akora muri yakani gasi natiga complete. Tagoka onye Tagoka. gagokanire ona muti Emonyo tigenda kuburia kaswali gasenene. mboria no Tigantebe ng'aki chibesa nachie chinkorigina nachinangeire ase eng'encho gose ende isiko nkare gose Saudi Arabia omosacha ngosia aragontebi ng'ende egasi ngokora maiga Saudia tigantebe na eye enyomba gose Kenya njiro lakini chibesa nkoegu echire chinge mono nchikoreng'ana echi nkoegu iga iga. Bono ntebiri ntige ng'a ogokogera egasi eyio kare Kenya ng'ende nkore eyio etareng'aini na eyio iga nkokora. Kenya iga abwo ngocha bono ekere na inche ngokanera ng'a tingotiga gasi yane ng'ende Kenya na ekemo nkere giakogera ase eng'encho ebesa eyio nkoegu iga echierete oo kobua akonte inche koegu Kenya iga aria na mapenzi aria aye nimanyete ng'a nkonyang'are na amatuko na abere. Kinkomosaba mambia ebesa ntotererie eyane eyio mbwate gose nenge nkorere kende agontegia chiria chiagokonyora okorera ng'ing'ai obegete. Inche nyoma eyio tindanyianchorana inche ng'endete koyekana. egento aye abwo no eshida ere lakini ogokora obisi buno oyo orikire obisi Oyo bwa obisi ere nateba na ng'aki onye inche tingochenda omanyete. Tigante emonyo. aye Just tokonyara let me help Lilian manyete ebi omokungu ochoke ebinto biago buya nabo bigokwa chibesa goetania ebiokorigia ebiokobirigi Saudi Arabia because bono tobwati alternative. Omosacha akonywa obwate oboremo buya iga otugete na echiombe laziness ekogera abanto banga chigasi buna echio because totageti kogwaka very hard oboke mambia chigutu chinsiaga. It's because of laziness. Bono otagete echi twogokora nke nindi ya amagoko nke igo iga chiri rahisi kwanyora ebibesa. But then riswari tware kobori ng'aki maybe ngokora ore ga Saudi Arabia kwanyora omosacha Kenya agotebi naki madam yaya inchu Kenya iga nkonyuome toikaranse torosie family. Noru Saudi Arabia for example oche Kenya konyuoma abasubati bakanire ng'amba agwanja barabwo egasi nere ntang'ani. Aye kaka a point of addition is one of umukunaro olikukora nebi akama mare musacha geta atigoro chebe nja akagenda akatige kwanza bye ko tige to pare 7 mukungo ya chake nebi asara bya botri akataka daily farm ya tige ching'ombe buya kama vera mama vera kwari ngote tekonde matumpunto itabwata akiri agakombea agateba nitego kore biashara ebyano no mugakone nabiko chibesa more than chinaka nyari sinare igomana tina agatebiriga egento kera kobeke ikire kobeke buya no akiri yago na kyoranye akiri kwarari ayeriga ngo atebire bose chingazi kyanka hariyo ko koro buya ya chibesa moko gose 9,000 naga 20,000 lakini konya koro muntu omja mwanyora nene chigiseke kiabo mwigwana nire kwarari bose kwa make visit so abo kwanyora nabwo to sine tuga ng'ombe yemo nabwo ataka ninga sini nya muraba nabwo ataka nyumba tari nsakora nabwo tekero kweke ai buno mubati nango teba ko subati ni nyumba ko karaki mokoro semyo yetu nene why can't you move in no muntu moikana gamba tayo musachone igasi nare bakora South Arabia nare kunyora 20,000 naga iganje ko nche ko robo yacho 9,000 nkyoroche na ko ga Kenya kemen nyole be akanyole eto se to ko one tito lendre
just give your husband challenge. Kwarari. Musacho ya ndio 20,000 kwa kanyondi. Ya kama ng'ombe ya kabiri. Kitu anyoli ng'ombe akabe bitatu botugi. Kwarari. Out of this ebintebya kwa Faransa ali mwabi. Okasoka kwa kusinechinga kwa tiako. Obo chafu mugondo nyobege obegete chikoda sikundo ko bayire tinini. Kwarari. Mabara ngaje kwa pima at the end of the month chira sano kulisi. Echiko bamoda chiko ko bara chiko. Lakini mwana ngento kata yabanga ndeka na toita. That business. Nanyale ba kutondora. Mutaka kuona mama kina papa iga kia kondo. No, mtafanya tia senge kuna kile ba gotorora. You know, omanyete tiganda kona oyinayo maite nonde insajinde nonde narororo neruta bwate birengere bine byobwate bano oyo tabwate birengere bine byobwate nere ingunya gukanira ngaki cheptingo tiga kasi ngenda tuchuko chandana ayitingeyo senge njogo Karibu chandana. Lilian, I want to give an example. I want to give an example. Meanwhile, my brother Samuel ndocho iranire ngo kwandiriva kama brother ndoche you are now okay. Lilian, tindiko pinga kende, but I want to open our minds. That kuore virengere ribito kidogo. The Bible says, omukungu mungaini akoros mwayena makokavere. That's what the Bible says. Omusacha na rota amanyite kende lakini after nyometo mukungu yaka mukonya bubwata mali. Why? Because anyometo mukungu mungaini. That's an example, eh? Na yoragere mwita no musacho wasina yoragere mutakai. Ayubwe komo nyina sa person no mukungu wa mwenga kingo takatore na mutakuwa maskini. Egente koko tebanga inga there are so many things yora akole gusiga ega wetani gasi obisi gose gasi mo watebaka ora akole bintu bya okokora kabiko ejibese. It's because of laziness in jankora in no war on. That's what I can say. Exactly. Yes, because oise ko tugachiomba Lilian onyoro musacho bwate ng'ombe yemo omotebia aya okoro mokinebi gokoronia mabera yutige kuigatira mugure ya kabire. Aya Lilian. Iga Kenya. Shida nerie mwote omukungu omori yako ndori bakestoki yonsi uko. Mbuya nabo ebintu byonsi mbiroto gende mbirorore aye kuoniri gose kuoniria amabera ayikwagurire ng'ombe eyu omusacha oyere ominyoko ende onyesibora ominyoko bwoni oyinto konya nene. At first no tiga tutware focus yo mujadala otwateba iga oranyora omusacha ogwanchete kwamurigereri kwarore ng'omuntu nabo tokaranstorosie nyuomo notige gasi ogokora ochimorosie family. That was the question. Yeah. Inari swari tware kuborera mwa protest riga mwatebire gasi nere yengenjo iga muroje ngando ndubwate chinyuomo mutu age amonyo honestly. Ngendo chinyia Kenya. Lakini omete ine challenge chaka inyora. Ine challenge nero. Muikaranse Lilian mugambe muigwane mutebererani nabo gutige gasi ya uteri no gocha komenya gasi no ngogotore chimbuje chiche mwana taire ngogocha gotuma kwagotira magura ari njebo nigo mwana ni wani ke ante ko ruma to kali gasi na bana kwete wono tinko genda ari ngati mbugati mwana ngano mwiseke ngano nkomete gari ngana niji besa nganyerete chiaki akule pie sonkoni. Haya, Samuel unmute your mic. Aba nande naisire gwanje pointigete naisire gocha togende mumerete gari kaende gera kolete gocha bumi tubunuru kundi bonta yokurigire no jiboni nakwarigire rikuga bumuntu ogwanjire kukumu chigaki nje nje mbwate no nje kunyuma ni na bana mbwate mutabyo mu kaka nimbwata bana nasomba bire naikira ngongirore gocha nayo ora kuya. Samuel karibu. Bwana nande ngaita bwana ngo baigundake. Mbia tore bwana de bwana nde. Bwana jase birangera libyane na wana ali gukwanira yonga. Ekero mwe igwananire abantu babiri. Igoro yenyuomo
Besanchi ko bakende yonsi. Chibesa wana moja konyora kwanza kera wana mwa tigire chigasi na moja konyobe mwa tena chete ngatige gasi. Lakini akaro bwanja ni bwa soire kati. Besanchi inji ko bakende yonsi ogo tiga ko chiari omonta go tiga ko chiari ani ndega ganda achikororo omonta njete ko chiari atige gasi ko chiari. Ekera monyorire bono na analia gocha gochaka kumanya ngai ngosoera eng'ombe ngogora ntuke ngingo kora lakini ekero gutaraikira asa yunga ngonyomore gose ngonyomore rioria aro bono igana botogokana pio gatenga njeti ngonyomu nje bono no musaja ndari etango omwana gose ndigyo musibati ango omwana lakini engakieri kera ike bono nga bono Bono konyoma onye no omusaja onye no muranga onye no moiseke nga konyomunde agoti kendi yonsi ko chiari na bengo maete omunyaruka agoti ga bayiboli baye ko chiari aratige no na bayiboli baye barwarete rinda ngendo konyoma onye ga agoti ga bayiboli kane gasi egasi mambi na mambiene na bakonyora ndiona sekerangere kiane nje nabona ale gokorre gotebanga na bekonyarikana omuntu atige gasi agende kunyomo nje nabona ale komenteranga naigo omuntu nare korra nare ali ole kopinga ne Elizabeth iriswali na nate kumubora kini korra ngata yo okoranga gaso kobe taiyo tinda mora agenda Yes, Kemuntu Nyabuta, are you getting us now? Eko imepotea? Tara ni mute. Rusi. Bado tumaibusie mic yani ni wate eko. Imepotea, hebu sikia imepotea. Okay, onye ya sirra bano tochi. Kwa nani? Ayo montore kundangeli. Mujadala mwabwate rero n'umuyorengi. Denjengo supportinga musibata abisi gutiga gasi yae. Agende ngomusacho ngabono nyorde agichimbuse. Yes. Nyorde agichimbuse kumwa 500 200 agocha ukwama tukabira atatu chiere. Usaze ngomo tegemete mono. Acha kola baisi ke bande baisi beti. Bara beti babwachi besti yabo. So baisi kutika basi yaho ngogende ngumusacho kurangeria achi akonyome tikachi gegeso menye esole neraliega. Egara kuriega na Kenya konyore gazi na kom. Ere tikachi gaisende aliginere gazi aso konyore gazi. Njena kinda kwani lakini tingo tikagasi ya nengende ngone so musacha ngochi yatinda ketinji kuchandika balinga bago tamakuru ba Aiga mundu mami mbuyole ona mbiyandi yanda kubuli ana wakori gasi ya nyumba Saudi musacha achichora acha komenyoro momenye nare si swali mami mbuyole ona tata tingo majengo biasi tingo banyanga nenda saidi ya masacha lakini chindaru ntabekerwa chindaru kokonya chindaru mbeka ne kumbo nalinda korore tata jeno musacha ona chindaru choka chabura Bili atabo bitu wali ketudigira sana Moboyiga igakora ndo ari gasi ya nyumba umusacha mubwati kuru Kenya guchie gasi ya nyumba Saudi Arabia ngaya guchi kumubeka onyare bwika asakura ratahi akure na gutu musacha
toko musacho ore Saudi na bomogo konya ne birengere. Wah, ayo soko manyor. Oyo Bwana kere kwa nyoriru kaka tigana mwirane kere kwa nyoriru nere ogusungwe ngwari gwatiri gujiro kwanya ko kenyu ngora kuchagire kiara gutira baka kwa butoka na bwo gori girigi ngo kurwa umorete ingonya gojana umuzaja Kenya ingonya kurwa Saudi n'umuzaja kaka tigamba bori yani musubati kiona kuruga Kenya agenda Saudi ajije n'umuzaja ku Saudi gocha iswari bagocha n'iki sanduki baba ku Saudi gocha onyo miru wana riri yani baba uranta bingo baba nanya karani kinjo musacha inje Kenya ande nara ingo babori ngati mutakora areta rende ntun Kenya tore kora anjuna basaja ngo baba nyomero ku Saudi ngo moche na baro muike na baro bwende ga igatomanya ga kimwa nyomiru Saudi mwachi na basaja bino gocha basaja Kenya baro nyemo gocha mwakwamire gutagite mbere ya bwango ni gai gutoka matukari ya bwango ni ga sawa ngakio renda utungaina angatuba bugati gocha ngatutigiti gazi ga Kenya abasaja baji chabo chinderu ngaye kaka ochongore chinderu mama Chabara na tegere ngetigan kio nondo chama chanda ro nyali ngetigan tegere ngoko ako nambire wotere bogete Haya. Wah, better nyone tie ng'ombe nyone tie mburi na bongo weka ndara yo gotogerega. Yes, kole kwa bosine. Honest me yao. Honest mute inge yao. Angondara rama ikikie ya kutusumbua ka. Honest man kusumbua. Okay. Talia. Yango ndareta skola ngayale skola nyoro musacha maiga igana dina nyomu gana chi musacha anta Haya. Narabu uragutaka ngo manyoro uri kiraihu. Wairwe mama. Mutaruwe disa odi nungu mwakwamire. Wairwe ya. Ya, nchoko mandara kwa na kora na asense ikira wane gana watoro chego kero mondo na kwara kero mondo na right. Ora yoro egabo. Lakini bo maana mboli no bwanja ni baro bumbo takere kero mondo na takira anchwe. So natanya kata abana nto chale tigo omondo no taranyaro mondo gugwanja buya kabisa baka confuse kabisa bakore balimo onyara kwa bangire bintu korwase kwarenge Baka turkwanya gutumira pe turkwanya gutumira pe asiye yawe obwati otaliko bara ya so ntengo tabana yani ko sacrifice your job asomo asenge yo mondo bwanjete it's okay mbu yani ne ngonyare kanere mondo na bokorwe gasiaga kyagara bwanjani na kyagoro kero bwanjani obwanjani omondo bwanjete you can do anything for them so akarato ko be kakando chi experiences to the heartbreak sabantu ba eteire and all the bad experiences bado bwanjani mbutikara ko bwanjani and abantu ngocha bale banyoro omonto kwanyora that person has given you the reason why it never worked with anyone else so ekara kanyoro omonto buno you don't stay in your past because no ko begento kya kabara tabobe omanya kanyora no o tagete ko kirara ga chibasa na bogo twara lakini wacha wikoro twara obwata chibasa echo lakini otagete a companion nyanyara tabugati so if you find somebody anya gwasomire no bwate bintu byago
Onyango gal fuore, iwana nere likichibesa. Collect some amount of money iwana nana ekara ringo nganya kuruga igango cha so ringi to cha okora. Ago promise you in a business ya ko igolera you make sure na make an agreement on what you are going to do ekara moko ekara go make this most difficult decision. Yo ko move korwa so go chia sare. Onye ko move go chia sare go ka make sure na nko arenge step as ko arenge. What are you going to do? Kiagara bani kama kungu tali raisi mo kungu abere nyomba. It's not going to work anymore. So go ka bantu bai wanana ingi mo ko kora. Oko move kora kungora na tanya ko era miga buna ndori ko na ya na jine ngasi ko concentrate. Chinga kingo ikachiro nyaro no ta ke to monto go gwanja. Chinga kingo ikachira yo ko gane bwanji kro monto na gane tianchu kro monto. So don't stay in your past experience, don't stay in your bad experience. Agara ko nyali rai kalilia to metu asola aliyeumba kwa ajili yake karago cho nyara kwa mutangira ko bana o angete na bansi bago chugo sa chinga ki abanta bayamba iskali muri ko abantu bali ba umerane te buya bana ba mengete buya aba ka kwe na wa na kingo para na nche nyore ga ndobune. So yes, nje ningo ta bande na I can sacrifice my job for the person I love. Wow, tianda some ke bungo gerango resho. Emerangani 15 na isatu. Emeranganio 1822. Ngosome ke gusi. Omonto onyorire omukungu omuya. Oyi onyorire ke gwikia na ayo wanchirwa kurwa somo nene. What does that mean? What does that statement mean? Ndete monte garabia. Omonto onyorire omukungu omuya. Oyi onyorire ke gwikia na ayo wanchirwa means what? Yani amangana gete ayo wanchirwa na abo someone. It means when a woman is coming to a man, she's coming with blessings. Igomo sajo le singo tara sisen woman according to this verse. Omo sajo le singo tara sisen wa until you get married. That is when you get a blessing. That's what the Bible says. Omonto onyorro mukungu muya, oyo onyorre ke wekia na ayo wanchirwa. So, ekro mukungu agoja into your life, she comes with blessings. Onye kwarenge jobless, you get a job because she's bringing blessings. Onye kwarengo motaka, igakoreta richness because she's coming with the blessings. Amen. Onye nko amanye the way sibia, igagocha ago sibia because she's coming with the blessings. Amen. Onye nko abwato moito, she is coming to make sure ogoro moito in that house. Amen. Gobana bakungu monte garata motigelesness. Tuatigire kabisa. I have examples of people. I have examples of men who were jobless, but the moment they married, they got a job because God has given them a responsibility. Amen. Gobana binte moko kwa naganga, oh, I don't know what. How? Eka kareto muchadaro nendi tukulinde kwanza sauria na tuwakiucha yanja. Age mundo ne wede. Arama ene ujonyo irole monara. Muchadaro irole naende. When you are going into a man, you are going with blessings. Tari okogenda so musacho you change his life because you are a blessing to him. That is what the Bible says. Egarokogenda ikokumo igora doors because if you think onyora ayo wanchirwa amangana. So the moment waso murango uriko cha mwaye kwa moigorera masiseni bono onyoro wanchirwa asenya sai, meaning ibintu biri atabwate onyoro wanchiru biche mwaye. Yobono story chimo kwa na abuna stera teba no taranyoro yo kokobichuria gausia kamo ori ne ndege kurukana da ominyo kebunire barimo bakusi. Jerono ngo America enko ai omonda ko ne visa yitukerie segie kurwana yo musunde no bora.
Kabisa. Utafungo kitu wasa man tell makina kon kitu watu. Ndoro setio katero konye ndio kwenda YouTube. Lilian. Enda YouTube. Dika Asnet Kirubo. Okotero kungole CD o YouTube nabo konyora urige Asnet Kirubo. Gokoletere ye fura materna roro paka Westgate. Una ya wete wote murigireria matera yo tero ku smart. Ita itoyo kotero kunene. Irorera. Asnet Kirubo. Asnet gosas. Asnet Kirubo. Alafu kaka kifungo kiki wasoma. Furaha. Proverbs 18:22. 18:22 sawa sawa. Proverbs 18:22. Okay. Yeah, you nyabokonyora amplified Bible again the internet onyore the correct explanation of that verse in minute. Yes. Okay. Umepata? Kama mtu umepata hiyo wimbo? Alikuwa anatafuta. Umepata? Kama mtu kwanyore. Otai wedi. Obo kemuntu. Ai kemuntu kwanyore. Tinda konyora koli koreta. Asnati gosasneti. Asneti. Asnet Kirubo. Koli goja. Spelling. Just spelling era maybe kapwa. Karati. S N T Kirubo. Kwaratere? Na terete Bwana ni Yesu. Nonde mabura aligereria cheka cheki. Osakora shure ye enge ebwato mutu kebiringise igara kini tukinja lengo. Aya kaka. Yes. Rika fura no kukuraje. Tirimpo konyo ale fura no kukote bigoro yo mukungumuye. Aya kaka. Kaka na gutumire bese ya nangwara umiasta. Yes, please. Nayetangaza. Yeah, God bless you. Mungu akubariki sana. Blessings. God bless you. Anyway. Ngobata ringana kai kwa na ndarasi yekesho. Jawano nyewete mwangu asa ntente yoreta. Etu wako kanya. Ocho ni eso eye. Aba kaka no nyoro tole mwigu. No to de Hadi yare ko injabana tenari nanyo ali chibuli ane ko wategera. Okay. Ngoirora tole eso eye. Ya Lilia na boli ti swali nkaki ketoko ranga moyo bwenire. Na boli kikomya wetera bwe. Yes. Lilia na boli ti swali ketari konguto kamutebia gende tende ko ranga nyasaye gabange terero ko ranga moyo biru yake. Okay. Kemana na bwani ande kwa mentre ne kebungo na bwani. Yes sana. Yeah, good. Anyway, Emonyo, now you can pray for us and then we finish the show, please. Nyasaye tata no mwana no mwiko mujani Nyasaye na kwera n'ingambi y'amono ko nari utorinda ko we mambye n'intambe Nyasaye bakabona kinse Nyasaye ro na Nyasaye nandi mu kitoro kurara nari utorinda Nyasaye bakamambye Nyasaye nasabire onyare go nakwera n'ingambi y'amono Nyasaye ko nari utorinda twakurire so Nyasaye rona Nyasaye twajadirianire michatara yarenge miye Nyasaye rora abaminto Nyasaye oyo rumaiga n'enkorembe Nyasaye nari kumukuna Nyasaye tanyara ko gechu no yo taye no yo go ki Nyasaye ari andre Nyasaye kucha butambe abonsi Nyasaye banyari kucha tonyari kuchatiriana Nyasaye aiga no gosemi ubuya bukuru irinde twensi Nyasaye tonyari kukubwenera uchasura Nyasaye tonyari konyora tonyari konyora family chingiye Nyasaye wetera Nyasaye se michatara emengi Nyasaye muni Nyasaye era se TV ito ya oti
TV nyasaye nasabira obwanjani bwabo nyasaye onyakoreka nase abantu babo bonsi onyare gotwagata otambe oigakana kari nyasaye twamanya nyasaye ng'a twakomocheire nyasaye twakogechirie korende nyasaye onyare gotwabera nyasaye ntona abana bao nyasaye aya naye omotori bwa bwaitu torera amabera rora nyasaye abarwarete ase chinyagitari na chinyomba nyasaye batomera maraika o nyasaye nyare kobakomendera nyasaye banyare kobwana ase rieta ria Yesu Kristo omotori oito. Amen. Amen. Guys, good night. Good night to you Good night. too. Kemunto, karibu sana. We are happy to see you here. Welcome. This is home. Please, karibuni sana. Tuko na WhatsApp group. If you want to join, you're really welcome. Thank you. Yeah. I'm also very grateful. Namba nera wewe ya Safaricom. Kuna namba you just text unasema mimi ni Kemunto Nyabuto from Canada, ni uongezo kwa WhatsApp group. Sawa? Sawa. Wow. Good night. Good night.